Boris ku ta fla ma Áfrika é un kontinenti riku, pur izénplu, Áfrika di Sul ma podia ser un di kes puténsia mundial. Undi ki sta éru ki ka sa ta ser? Undi ki sta éru ki inda nu sa ta dipende di europeus? E éru di nos kontinenti en si sta na kiston di lideransa, lideransa pulítika. Oji kontráriu di kel ki nu ten, ki nu verifika na na partir di segunda metadi di sékulu 20, a partir di 1950, é kel é kel anu ki maioria di kes líder sima Cabral, Kwame Nkrumah kumesa ta da na vista, bu ta intende. Ao kontráriu di kel di kel di kel ténpu, oji nos nu ten un lideransa ki N ta fla é txeu kobardu, ta prifiri asi anda di mons dadas ku sistema kapitalista internasional du ki faze un opozison pamodi e é tudu kiston di lideransa é tudu kiston di objetivu pamodi nos lideransa oji es ten un otu objetivu ki é ka asi libertason di menti afrikanu oji pulitika na Afrika es sta sima un forma di Negósiu é un forma di faze vida. Mi si N ata entra na pulítika gósi dentu di Áfrika, dja N sabe ma N ta ben ten oportunidadi di rikise sen ten prubléma di justifika nha rikéza. I tudu ten ki ten un asi un responsabilizason. Li na Áfrika nu ta odja pulítikus ta faze, ta disfaze, mas nunka es ka ta txomadu pa es diklara, pa es Pa es investigadu, pa entendedu kuzê ki sa ta pasa, pamodi sima N fla-u, Áfrika du Sul é un é un é un kazu ki pode sirbi di izénplu, é un kazu ki pode sirbi di izénplu pa Áfrika interu. Nu ta atxa milionárius, nu ta atxa indivídus ki antis di anu 90 nada ka tinha, sô pelu fatu di oji es sta na puder, na guvérnu, es sa ta faze parti di órgons di guvérnu, oji el é bilionáriu. Botoi, modi é pusível na na un téra inda ki nu ten milharis i milharis di pesoas sen tetu, nu ten milharis i milharis di pesoas ta vive na baraka, nu ten milharis di pesoas ku fómi, botoi. I N ta aproveita pa N asi pa N fala sobri un di ke un un organizason ki izisti la ki ta difende interesi di kel povu la ki é Abasali Abasan Djondol é un asosiason di moradoris di bairu di Lata. I Abasali Abasan Djondol e signifika mesmu moradoris di favela na lingua zulu, axu. I é un asosiason ki ta luta pa guvernu ka kore pesoas di ses tera, pa guvernu ka distrui kaza di pesoas, pamodi la na Afrika du Sul nu ta vive na un stadu di un stadu pulisial. Undi ki úniku linguajen ki ta utilizadu é un linguajen di violénsia, é un linguajen di medu, undi ki nu ta atxa un própi guvérnu ta asasina sidadon di si país, ta dizaloja sidadon di si país pa pa ben bende kes terenu pa pa korporasons internasional i kapitalistas inperialistas. I kel kel organizason é ton forti, ton organizadu, dja es rizisti txeu atentadu undi ki txeu menbru di kel organizason dja foi asasinadu pa propi guvernu, bu sa ntende? I oji es sta na un luta ton grandi ki pratikamenti dja es tene, es ten mas di 50 mil menbru. Dja dja sta nun fazi avansadu, N ta kridita ma di la oji sa ta sai kel lideransa pa un novu Afrika du Sul. Ten otus partidus pulitikus novu ki sa ta surji, ki ten txeu pa da kel tera, ki N ta kridita ma di li uns tenpu kes atual partidu ki sta na guvernu tudu ta ben sai ta da lugar pamodi u ki sa ta kontise na Afrika oji e un mudansa di kel manera di faze pulítiku. Oji nu ten kel manera tradisional di faze pulítiku. Oji nu ten grupus sosiais ki sa ta korda, sa ta fala pa el, ka ka sa ta dimiti pa ben papiadu pa el, mas nau. Pamodi na kiston, o ki bu dilega un algen pa ben fala pa bo, di sertu modu alvês el ka ta fala pa bo, el ta difende si interesi. Oji na txeu país di Áfrika, pesoas dja konstata kel-li, ki si bu ta atxa sidadons ta uni pa ses inisiativa própriu ta kria un partidu ô un grupu indipendenti pa kandidata pa odja si ta rizolve ses prubléma pamodi dja nu txiga ma un konkluzon ma nos futuru ô nos distinu é ton grandi. Pa nu dexa na mô di un grupu di indivídus pamodi na fin es ka sa ta faze nada pa nos en konkretu i nu sa ta fika ku más prubléma sima un médiku di Kongu ki ganha Prémiu Nobel da Paz há ténpu e fla ma Áfrika sa ta kóre risku di pasa pa un terseru kolonizason. E sta la na Luanda, sa ta dikore un iventu panafrikanu la na Luanda, sta jovens di Kabu Verdi la, ki guvernu di Kabu Verdi delega pa sta la, i N ta spera ma es ta traze algun kontributu di kuze ki es ta prende la. Kel médiku e faze kel intervenson li, ma Afrika sa ta kore risku di pasa pa un terseru kolonizason. Kel-li é un kuza ki a muitu tenpu sta evidenti, ma so ki nu ka ta odja-l pamodi e ta ben di munti forma. E ta ben en forma di kooperason, e ta ben en forma di interkânbiu, kuzas ki nu ta ben papia-l li pamodi i e ta ben di un forma ton segu ki nos nu ka ta kaba ku odja undi ki sta dominason. Mas es dja sta pripara ses bazi di dominason di li 5 anu, modi ki nu ta odja nos tera, nun di nos nu ka ta inxinadu a odja di li 5 anu mais o menos modi ki Kabu Verdi sta, modi ki pulitika mundial ta sta. Nos nu sa ta bai na kel pulitika di imediatismu, oji, manhan, ti si. Mas nu ta kaba ku da mal na kel prusesu li. É kiston di tenta sabe kuze ki a ta pasa antis di nu intrega, pamodi ten txeu kuzas oji ki ta pasa dentu di Afrika. Pur izenplu, ningen ka ta fala di kuze ki Stadus Unidus oji ta faze na Afrika. Nu ta odja Merka komu un deus, komu un salvador, mas Merka oji ten mas di 100, serka di uns 80 i tal bazi militar dentu di kontinenti afrikanu. Modi ki oji, ki país di Afrika ki ten ses bazi militar la na Stadus Unidus? Nton, pamodi ki Stadus Unidus oji ten ses bazi militar dentu di Afrika? Oji Merka sta prontu pa ataka un kalker país di Afrika, dentu di Afrika, es sta li. Na ménus ki 2 óra di ténpu, Mérka ta konsigi ataka un kalker párti di Áfrika, pamodi es tene, dja sta tudu kontroladu. Nu ten kel prugrama di YALI, si ntende, ki tudu anu es ta rekruta serka di 700 jóvens afrikanu pa bai la na Stadus Unidus. Pa ku ki efeitu ki nu ta pergunta? É un prusésu di lavajen serebral ki tudu anu es ta rekruta 700 soldadu pa ben difende ses interesi dentu di Áfrika. Pamodi N ten serteza ma na kes prugrama la es ka ta studa pulítika di un forma sériu pamodi si bu ben studa un pulítika di un forma sériu bu ta odja ma Stadus Unidus di Amérika di un sertu modu e puzisiona A partir di sugundu mitadi di sékulu 20, na kel mumentu ki kumesa luta libertason na Áfrika, e puzisiona di un forma eradu. E stivi na ladu eradu di stória. Kel-la mesmu kes grandi difensoris di pulítika di Stadus Unidus ta afirma ma na kel mumentu la, ma Mérka puzisiona na un ladu kontráriu di stória pamodi en ves di, pur izénplu, di apoia Kabu Verdi ku Giné liberta di Purtugal, e apoia Purtugal. ku arma i tudu pa luta kontra kabuverdianu, pa luta kontra nos tudu. Oji nos nu ka sa ta odja kes kuza li, nu sa ta atxa ma stória pasa má e kel mesmu stória di dominason, e kel mesmu stória di konkista ki sa ta kontinua. Oji kes jovens ó kes bai kes ben, ninhun des bu ka ta na ses diskursu bu ka ta rapara nada pratikamenti. I es ta fla ma kel-li é di kes maior enkontru ki un joven i afrikanu oji pode ten, mas mi N sta li pa N refuta, kel-la é ka verdadi. Ten grandis enkontrus underground, N ta fla-u, subteraniu ki ta kontise dentu di Afrika entri jovens pa troka ideia. Jovens, mi, mi pur izenplu, dja N stive na un enkontru ku jovens di munti otus país ki pa poku ténpu ma N konsigi txeu spiriénsia. N stive djuntu ku pesoas umildi, pesoas di tudu klasi sosial, pesoas universitáriu, agrikultor, kriador di gadu, tudu. Jovens di tudu klasi sosial, pamodi revoluson é ka di ómi ki ta pega kaneta, mas sin di ómi ki ta trabadja ku mon, pamodi é ka un pikiniki, é un trabadju ton kansativu, é un taréfa ton árdu ki é ka tudu pesoas ki sta dispostu a faze kel óbra la. Nton, u ki Merka sta ta tenta faze oji i otus puténsia, nu ten otus puténsia, ten sima Xina, nu ten Índia, nu ten Brazil tanbe, kel eliti brazileru ki para alén di oprimi oprimi povu brazileru, kel maioria iskluídu, es sta dentu di Áfrika tanbe. Nu ten país i inprezas di Kanadá tanbe ki sta dentu di Áfrika. I nos afrikanu nu sta si. I N ten serteza ma kel prugrama la é ka pa emansipason di Afrika en si, mas sin pa alarga interesi, bazi di interesi di potência estrangeiro dentro da África. Mi sta li pa N alerta jovens, ken ki kre obi, obi, ken ki ka kre ka ta obi. Ma so N sabe ma sima Giuseppe Kizerbo fla, kel sonu ki nu sta nel li, si nu ka korda sedu, nu ta ben kordadu ku xikotada manhan. E pur isu ki antis di nu toma xikotada, e bon ki nu presia, nu studa, nu oia nos situason modi ki sta, pa nu odja modi ki nu ta ben kontorna kel situason li, pamodi situason ki Kabu Verdi en konkretu sta nel, en relason a kes país la, é un situason di vergonha. Sta perdidu su pasa tempu ta dikora matéria Jovem lisensiadu, graduadu ta vivi na miséria Fidju diputadu, riba d'agu tudu anu ta ba féria Undi dimokrasia, mata burgezia Donu freguesia, fonti erezia Servidores do dimóniu E fazi nos terra ses patrimóniu.